Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fiefia, talitali fiefia e tokotaha kotoa pē he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAtu e fiefia ke fakatapu atu ki he houʻeiki, kau matāpule. Fakatapu atu ki he kau taki lotu kotoa pē, tokotaha kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa ʻa e ʻOtua kuo ne hanga ʻo fai kiate kitautolu he ʻaho ni. Malava ke tau kei ʻinasi ai he moʻui. Tau ʻilo ʻoku tau nofo he ʻaho ko eni, ʻoku pule e ʻOtua ʻi he moʻui. Ka māvae mo e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke tau malava ha meʻa, ka ʻoku tau tui ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi e meʻa kotoa pē kiate kitautolu ʻi he taumuʻa. Pea ko ʻene taumuʻa pē ke ngaohi kitautolu ke tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua he kuonga fakaʻosi ko eni. ʻOku ou fie vahevahe pē pea ʻoku ou talaloto ʻi he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻeku moʻui. Kimuʻa naʻa ku ʻalu maʻu pē ki he lotu, pea naʻa ku fakakaukau pē ʻi heʻeku moʻui, ko e lotu pē ia, ko ʻete ʻalu ki he lotu, he naʻa ku fuʻu fiemaʻu ke fakamonūʻia hoku kahaʻu. Pea naʻa ku mahinoʻi pē mo e lau e folofola, ka ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ko ē ke u maʻu, ko e ʻikai ke fai ha fanauʻi foʻou e moʻui. Ka taimi naʻa ku toki haʻu ai ki he folofola pea u fakatokangaʻi, he naʻa ku taumuʻa, fiemaʻu ʻeku moʻui ʻa hēvani ki heʻeku moʻui. Pea naʻe fai pē ʻeku fakakaukau ʻo ko ʻeku ʻalu pē ki he lotu kuo maʻu ʻa hēvani. Ka koeʻuhi naʻe ʻomi he folofola he tohi ko Sione vahe 3. ʻA e talatalanoa ia ʻa Sīsū, ʻa e ʻalu atu e tangata ko eni ko Nikotīmasi, ʻo ne ʻalu atu ʻo ne talaange kia Sīsū, Sīsū, ko e hā e meʻa te u hū ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua? Pea ko e taha ia ʻo e talaange ʻe Sīsū, Nikotīmasi, ko e moʻoni, ko e moʻoni, kapau pē heʻikai te ke fanauʻi foʻou, heʻikai ʻaupito te ke mamata pe te ke hū koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE fakakaukau ai ʻeku moʻui, tā ko e moʻui ia kuo pau pē ke fai e fanauʻi foʻou. Kāinga, ko e fanauʻi foʻou, kuo pau pē ke fai e liliu e moʻui mei he tuʻunga moʻui ko ia ʻi he kuohili ki he moʻui foʻou maʻa Kalaisi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō mo fakafetaʻi ai ki he ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻa e faifai ange pea ne hanga ʻo huluʻi mai kiate au ke u mahinoʻi ʻa e moʻui kuo pau pē ke fai e fanauʻi foʻou ʻa e moʻui ʻa Kalaisi ʻi loto ki he moʻui, pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻamu ai ke u fakaafe atu ki he tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi ko eni, ko Kalaisi ʻi loto ʻi he moʻui, ke tau fanauʻi foʻou, koeʻuhi kae malava ke tau hao ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻoku vave ke u toe foki mai. Pea ko e taha ia e meʻa ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ʻoku ʻikai fiemaʻu ʻe he ʻEiki kiate kitautolu ke tau mate heʻetau ngaahi angahala. Ka ʻoku fiemaʻu pē ʻe he ʻOtua ke tau haʻu ʻo fanauʻi foʻou ʻetau moʻui, pea tau tali ʻa Kalaisi ki loto ki he moʻui, koeʻuhi kae malava ke ʻatā ai kiate kitautolu e matapā ke tau hū ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakaʻofoʻofa pea tau fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi he ʻoku lava pē ke tau haʻu ki he lotu, pea malava ke ulo mai e maama ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, pea tau fai e ngāue lelei, ka ʻikai malava ʻe he ngāue lelei ke ne hanga ʻo ʻomi ai kiate kitautolu ke tau maʻu hotau fakamoʻui. Kuo pau pē kiate kitautolu ke tau fakaʻatā, tau tui ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi ʻi loto ki heʻetau ngaahi moʻui, kae malava ke tau maʻu ai e moʻui taʻengata ʻi loto heʻetau fanauʻi foʻou ʻetau moʻui ʻia Kalaisi he ʻaho ko eni. Pea ko e taha ia ʻeku vahevahe ʻi he efiafi ko eni, pea mo e fiefia pē koeʻuhi ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki maʻa ʻeku moʻui, pea ʻoku ou fakaafe atu ki he tokotaha kotoa pē. Fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi kāinga pehē foki ki he tokotaha maheni kotoa pē ʻi he ʻinitaneti, ʻoku pehē ʻeku fakaafe atu kiate koe ʻi he efiafi ko eni, ko Kalaisi ʻi loto ʻi he moʻui, koeʻuhi kae malava ke tau maʻu e ʻitāniti. ʻOku vave ke foki mai e ʻEiki, ngāueʻaki ʻe he tēvolo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e māmani ko eni, ʻo ne hanga ʻo fakakuiʻi e kakai tokolahi he ngaahi ʻaho ko eni pea ʻikai ke nau hanga ʻo ʻilo ʻa e moʻui ko e fanauʻi foʻou. Ka koeʻuhi talamai ʻe Sīsū kuo pau pē ke tau fanauʻi foʻou ʻa e tangata ʻi loto. ʻIkai ko e tangata ʻi tuʻa, ʻe lava pē ke tau hanga ʻo fakahā atu hotau tangata ʻi tuʻa ki tuʻa ke sio mai e kakai fakaʻofoʻofa tuʻa. Ka ko loto ʻoku ʻi ai e fehālaaki, ʻikai lelei hotau vā mo e ʻOtua, ka ʻoku ʻomi ʻe he folofola kiate kitautolu e lea ʻa Sīsū kuo pau pē ke tau fanauʻi foʻou ʻa loto ʻi heʻetau ngaahi moʻui, koeʻuhi kae malava ke tau maʻu ʻa hēvani he ngaahi ʻaho ko eni. Pea te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e kuonga ko eni he folofola ʻoku vave ke toe foki mai e ʻEiki. Pea ko e fakaʻamu he efiafi ko eni, ʻoku ʻikai taumuʻa e ʻOtua ke tuku kitautolu ke tau ʻauha fakataha ʻi he angahala ʻi heli. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ʻomi kitautolu ke tau maʻu e moʻui taʻengata ʻo fou ʻia Kalaisi ʻi heʻetau tui mo tali ki loto ki heʻetau ngaahi moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ko ia ʻeku vahevahe fai atu he efiafi ko eni maʻa kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. ʻĒmeni.